Oh ya guys, kita lagi lihat banjir nih guys sekarang guys. Ini lokasinya di Balerejo guys, di Dumpil guys tepatnya guys, di timurnya pintu tol guys. Lihat guys airnya guys, seperti waduk guys. Padi-padi pada tenggelam guys itu guys. Semoga airnya cepat hilang guys. Lihat guys, kanan kiri guys. Mudah-mudahan cepat hilang guys airnya guys. Dan jangan lupa ya guys, klik tanda subscribe-nya untuk membantu video-video kami biar tambah lancar. Oke guys.